Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Ела пікніки у парк деліла. Сонамі Марк девела режуть. Le soleil brillait, c'était une journée idéale. Léa prépara un panier rempli de délices. Elle avait des sandwiches, des salades et des fruits frais. Pourtant, quelque chose manquait. Elle avait oublié les boissons fraîches et le dessert. Pas de problème, pensa-t-elle, le kiosque du parc est ouvert. Elle se dirigea vers le petit chalet en bois. Devant, une pancarte annonçait une nouveauté. Paiement 100% numérique, pas d'espèces acceptées. Léa fronça les sourcils. Elle sortit son smartphone pour payer. L'écran resta désespérément noir. La batterie était morte. Son cœur rata un battement. Comment allait-elle acheter les boissons maintenant Pas de portefeuille physique, juste son téléphone vide. La vendeuse, souriante, attendait. Léa expliqua sa situation embarrassante. La vendeuse haussa les épaules, impuissante. C'était la règle du nouveau système. Léa sentit la panique monter. Le pique-nique risquait d'être un désastre. Elle se sentit soudainement vulnérable. Dépendre entièrement d'un appareil électronique était risqué. À ce moment, Marc arriva, l'air joyeux. Qu'est-ce qui se passe ici demanda-t-il. Léa lui raconta son problème avec le paiement. Marc rit doucement. Heureusement que j'ai ma carte, dit-il. Il sortit sa carte bancaire de sa poche. Il paya rapidement les boissons et les glaces. Le système numérique était effectivement rapide. Léa fut soulagée. Mais aussi pensive. C'est pratique, oui, commença-t-elle. Mais si mon téléphone me lâche Marc acquiesça. C'est la double face de la pièce. Moins de vol, plus de traçabilité, ajouta-t-il. Mais aussi moins d'autonomie pour les imprévus. Ils rejoignirent leur couverture de pique-nique. Les boissons froides furent les bienvenues. Léa décida de toujours avoir une carte de secours. Ou au moins une batterie externe chargée. Léa avait un plan parfait pour samedi. Léa avait un plan parfait pour, plan pour Elle allait pique-niquer au parc des Lilas. Elle allait pique nique au parc de Son ami Marc devait la rejoindre. Son ami Marc devait la rejoindre le soleil brillait c'était une journée idéale son léa prépara un panier rempli de délices léa elle avait des sandwichs, des salades et des fruits frais pourtant quelque chose manquait elle avait oublié les boissons fraîches et le dessert Вона забула про холодні напої та десерт. Немає проблем, подумала вона, кіоск у парку відчинений. Elle se dirigea vers le petit chalet en bois. Вона попрямувала до маленького дерев'яного будиночка. Попереду вивіска оголошувала про новину. Пеймент 100% numérique. Pas de Оплата ста відсотків цифрова, готівка не приймається. Леа насупила брови. Elle son pour payer. Вона дістала свій смартфон, щоб заплатити. Resta noir. Екран залишався безнадійно чорним. La était morte. Батарея була розряджена. son cœur rata un battement y serce se propostelo odar comment allait-elle acheter les boissons maintenant yekhona te perkupit na poje pas de portefeuille physique juste son téléphone vide jodon refusait son rapport et la chayye la vendeuse souriante attendait prodavchyna ou smichna ne léa expliqua sa situation embarrassante Леа пояснила свою незручну ситуацію. La vendeuse les Продавчиня знизала плечима, бесила. Це було правило нової системи. Леа senti la panique monter. Леа відчула, як наростає паніка. Le un Пікнік ризикував стати катастрофою. Elle se Вона раптом відчула себе вразливою. Entièrement appareil était risqué. Повністю залежати від електронного пристрою було ризиковано. À ce moment, Marc arriva, l'air joyeux. У цей момент прибув Марк, виглядаючи веселим. Qui se passe ici? Що тут відбувається? запитав він. Léa lui raconta son problème avec le paiement. Léa lui raconta son problème avec le paiement. Marc rit doucement. Mark tихо засмиєвся. «Heureusement que j'ai ma carte», dit-il. «Na u mene ye kartka», vin. Il, il, -il. il sortit sa carte bancaire de sa poche. Vin vytiagh svoju bankivsku kartku z Il paya rapidement les boissons et les glaces. Він швидко оплатив напої та морозиво. Le système numérique était effectivement rapide. Цифрова система була справді швидкою. Léa fut soulagée, mais aussi pensive. Леа відчула полегшення, але й замислилася. Це практик, уй, команса тел. Це зручно, так, почала вона. Месімой телефон меліш. Але що, якщо мій телефон підведе? C'est la double face de la pièce. C'est le zворотний бік медалі. Moins de vol, plus de traçabilité, ajouta-t-il. Menšie kradižok, býššie vidstajenie, dodavín. Mais aussi moins d'autonomie pour les imprévus. Ale takyž menšie autonomie pre nepredbачených obstavín. Ils rejoignirent leur couverture de pique-nique. Вони повернулися до своєї ковдри для пікніка. Леа вирішила завжди мати запасну картку Ou au moins une batterie externe або принаймні заряджену зовнішню батарею. Son amie Marc devait la rejoindre. Le soleil brillait, c'était une journée idéale. Léa prépara un panier rempli de délices. Elle avait des sandwichs, des salades et des fruits frais. Pourtant, quelque chose manquait. Elle avait oublié les boissons fraîches et le dessert. Pas de problème, pensa-t-elle, le kiosque du parc est ouvert. Elle se dirigea vers le petit chalet en bois. Devant, une pancarte annonçait une nouveauté. Paiement 100% numérique, pas d'espèces acceptées. Léa fronça les sourcils. Elle sortit son smartphone pour payer. L'écran resta désespérément noir. La batterie était morte. Son cœur rata un battement. Comment allait-elle acheter les boissons maintenant Pas de portefeuille physique, juste son téléphone vide. La vendeuse, souriante, attendait. Léa expliqua sa situation embarrassante. La vendeuse haussa les épaules, impuissante. C'était la règle du nouveau système. Léa sentit la panique monter. Le pique-nique risquait d'être un désastre. Elle se sentit soudainement vulnérable. Dépendre entièrement d'un appareil électronique était risqué. À ce moment, Marc arriva, l'air joyeux. Qu'est-ce qui se passe ici demanda-t-il. Léa lui raconta son problème avec le paiement. Marc rit doucement. Heureusement que j'ai ma carte, dit-il. Il sortit sa carte bancaire de sa poche. Il paya rapidement les boissons et les glaces. Le système numérique était effectivement rapide. Léa fut soulagée. Mais aussi pensive. C'est pratique, oui, commença-t-elle. Mais si mon téléphone me lâche Marc acquiesça. C'est la double face de la pièce. Moins de vol, plus de traçabilité, ajouta-t-il. Mais aussi moins d'autonomie pour les imprévus. Ils rejoignirent leur couverture de pique-nique. Les boissons froides furent les bienvenues. Léa décida de toujours avoir une carte de secours. Ou au moins une batterie externe chargée. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.